So nilifunde la phepha sizalixoxa, but it will enrich us about this in terms of the ANC perspective. So comrades, the General Council ibaluleke gqitha in terms of our political work as an organization. And I'm happy that in the Eastern Cape, you had your own provincial General Council and you will be ready for the NGC on Monday, when we table the midterm report and the political report by the president. So those are the issues that are before us. As I conclude, Kgoboesane, I go back, is a very important household name in the history of our struggle. And every day, as a member of the ANC in this region, you must ask yourself, what contribution are you making to live up to the name Kgoboesane? What contribution individually, uzbuze, what am I doing to live up to the name Kgoboesane in this region? Tithethile ngamaqala omzabalazo. This region is very important and special in the history of our struggle. uThangana, uBut Steve, comes from here. This hall is very special in the history of our struggle. Comrades, build ANC root and branch. Masike silithathe ichuku sililahlele le ngaphandle. Yabona irenewal iyasebenza ngoku. Kwa ANC, you will come to conferences and find people throwing chairs at each other. Iyaphela loo nto ngoku embuthweni. Lento yokuthi inkokeli xa zibanjiweyo ngorhwaphilizo kuthiwa bayaba corruption, ufumana abantu betoyitoya phaa court, lento iyenzayo becula singazi ukuthi yeyiphi into esiyenzayo erongo, ngoba lo mntu ngoku ebesiba apha akange simthume. Makaziphendulele. Kwafakwa i-step aside. Ama-comrade akwi-step aside nalapha kule region kukho ama-comrade akwi-step aside. Yi-process ye-renewal in the African National Congress le. So comrades, ubona abantu bevela phaa ku-commission kuvezwa abantu phaa kuthiwa shame, shame, shame. Akunawuthiwa shame man kumntu otyholwa ngezinto atyholwa ngazo. Singenaphi thina apho? Shame yantoni? Naba abantu bakuthi ekufuneka sithi shame kubo because abathathe entweni. Utsotsi makahambe yedwa. Asinawube sisithi shame, shame. NoThixo uzasuhlaya for lento yokuthi sisympathize notsotsi. Funeka sihambele kude kwinto edibane notsotsi. And nani ma comrade, abatsotsi ba dangerous. Umbona sekulate awumazi nomazi. Uvu comrade that he's a businessman, I didn't know his other side. Ixela ntoni loo nto kuni bantu abaphetheyo be-ANC? Before ujika-jika nomntu, mazi lo mntu ngubani. Ngoba siyathanda uhlala nabantu ubone sesihleka nje, kanti sihleli nenkunzi yotsotsi. Wena uyazi loo nto. Ubona nje xa ugqithayo abantu uhamba nalo mntu, abantu bemane besithi yo naye uyamazi lo, kanti uhamba nenkunzi mantsela, utsotsi opheleleyo. Ungumeya ngelo xesha, uyi-MEC ngelo xesha. Zigadeni comrades kwezikhundla. Xa uyimeya uyi-MEC, jonga ukuthi uhlala nobani. Jonga ukuhlala. Ngoba ndifuna unixelela,
thina siyi-ANC asizumelana nawe nento yakho yochomana notsotsi. Asizumelana naloo nto. Sikunyathelisa phuma mhlekazi, hamba. Jonga igama lombutho liqhatshaziwa paphandle. Asizuvuma ke ngoku ukuthi uMbalula ahambe jikeleza nabantu engabajonganga ukuthi ngobani. Ama-comrade emaninzi kanje, yintoni problem yakho wena? Wamana ujikeleza notsotsi, abantu abaziwayo ngotsotsi. Wena uhlala nabo kube normal. We can't normalize thuggery in our society. We can't normalize that. Zikhatheni because abatsotsi bayathanda usondela kubantu abasezikhundleni. Uyabona ezintwana zidlala ibhola. Qala otsotsi bebethanda uhlala nazo because bafikelela kwinto ezimnandi xa bahleli nabo. Bafumana amantombazana right xa bahleli nabo, and then into abayenzayo babahlohla utywala. Azithanda uthenga mose ezintwana zincinci zebhola, azifuna uspenda mali yazo. Zithatha ibhrukwe zibeka apha, zifaka ispoti. Utsotsi angena ahlohla utywala pha. And then zibafaka ezimodeni zobusela. Bajikeleze nazo. Hayi ke osisi bethu bazabalandela. Na yabona ibenefit mos. Ukuthi tyhini dine benefit xa ndihleli noMbalula because undinika imali, undinika izinto endingafikeleli kuzo. And then ifuture yabantwana babantu iphelele etywaleni. Umuntu ebethi udlala ibhola, umbone esoyisakala ubulawa zezitsotsi ngotywala. Neziyobisi nento eziphume. Italente iphume ngefestile. Because umuntu wabantu akagqibanga nasesikolweni. Uthixo umphele talent yebhola. Uyalibala nolibala ukuthi xa udlala ibhola funeka ungaseli itywala. Uye ubuya noba uyasela. Because wena umsebenzi wakho udependa on your body fitness. Bayaphuma ngoku kwinto edibene nabantu abebhola and all of that in society. Bangene apha kuma-comrade because thina si-manager izinto apha kwezindawo sikuzo ekuthiwa zithenda. So otsotsi bayenza easy ilife yakho. Ungaboyivuma into eza for free ungayazi velaphi. Uzifumane sojika nebheki yaseWoolies uyazi ukuthi velaphi. Izinto zakho zimtshotsho zilula. Not mna kodwa, lula nje. Zilula into zakho. So comrades, i-ANC azuyivuma into yokuthi igama layo lixhatshazwe ngenxa yokuthi amaqabani amixa nabantu abarongo nabantu abangana good standing in society. Uzidinga ngelo hlobo ichomi uhambe uyozingelana notsotsi. So xa unikeza isikhundla i-ANC sigada ungayenzi corruption. Uba uyayenza uyabanjwa sikufaka kwi-step aside and uzaziphendulela apho uyakhona. So i-ANC I promote corruption, and that is where we stand, and we must be very clear about that. Tina ne corruption we don't mix, and that's what is important for everyone in our society. Uyasebenza uMatamela neteam yakhe uyalungisa. Ndiyabava ke abanye abantu uve bekhalaza ukuthi awu president ngengayenzanga le commission. Uright ayenze because bekuthethwa ngento ezinkulu pha ngumkhwanazi. If upresident ebengaziphendulanga izanto zikamkhwanazi besizawuvukelwa ngabantu bakuthi kweli lizwe. Into abanye abayifunayo lonto. Abanye sebesishiye kudala ba wage a counter revolution against us. Ozuma. Yes, wage a counter revolution systematically. That is why, comrades,
uRhubusana xa konyulwayo apha wala ukuthi ibe ngumongameli we-ANC wayolanda uLangabalele eNatal banqumla bangene eBloemfontein wonyulwa. Not that he was not capable. Wathi uRhubusana, we are building a national movement, not umbutho wamaXhosa. Sakha into yesizwe. That is why the ANC is called the Parliament of the People. Wanqumla wayapha walanda uLangabalele, uLangabalele wakhokhela. So, comrades, we are a national movement. Asingombutho nje that exists in one province. We exist nationally. If footprint yethu is national, akho mntu no measure i-ANC. And mna ndiyanixelela i-ANC izawubuya kule 40%. Izawubuya. And ngalento siyenzayo le siyayibuyisa i-ANC. Because comrade akekho omnye umuntu ozawubuyisa i-ANC ndim nawe. Ungajongi very far. Ndim nawe emasebeni working for our people. We will bring the African National Congress back and above 40%. And we will win. We will go head to head, no Chaba, and defeat. And the revolution will succeed. Nazi inkosi zikhona apha. Nekumkani zisekhona. Nalapha Eastern Cape sizigade ezikumkani. Khona enye jikeleze Israel ngoku. Andifuna uthetha kakhulu ngayo ngoba izawumisa ngami apha esidlangalaleni. Ndiyabulela Maqabane. Amandla awethu phambili ngeRhubusana phambili. Pata princess pata. Kokela princess kokela. Watinta abafazi. Watinta impokoto. Uza kufa finish and clear. Enkosi, thank you very much.